פיין, אונז האלטן דא שופטים פרק י ד, און ס'איז זייער מתאים אז מ'לערנט דאס פרשת נשא, ווייל די וואכעדיגע פרשה איז די פרשה פון נזירות. יעצט, אונז גייען מיר מיט שם כ' מיט לערנען דאנערשטאג נאכט אביסל מער דורכטון די ענין פון נזירות, ווייל נזירות איז א סוגיא. א נזיר איז א מענטש וואס טשעקט ארויס פון תאוות עולם הזה בעצם, ער טרינקט נישט קיין וויין, נישט מטמא למתים, מטמא למתים בעצם איז אלס זיין א part פון society אין א געוויסע וועג, ער ווערט נישט טמא, זיין לאנגע האר איז א נזר, א נזר אויף זיין, איז א קרוין אויף זיין קאפ, און בעצם ס'איז פארקערט, יא א כהן און א כהן גדול און א מלך טאר נישט האבן קיין לאנגע האר, און ווייל ס'איז נישט מכובד צו האבן א צו האבן לאנגע האר, ס'איז נישט civil אפשר אין א געוויסע וועג, אבער א נזיר, א נזיר בעצם גיבט אונז א געוויסע picture פון א מענטש וואס איז נישט אינגאנצן א מענטש צווישן מענטשן. יעצט, א נזיר האט א געוויסע קדושה, יא, meaning איינער וואס טרינקט נישט קיין וויין, וויין, איך וויל נישט יעצט, איך האב נאכנישט אדורכגעטון די פרשה, אבער יעדער איינער ווייסט גלייך ווען מ'רעדט פון א נזיר, איז הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, ס'איז בעצם, ס'האט שייכות, די קדושה אין פרשת נשא איז דא די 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 פרשת סוטה און פרשת נזיר איז איינס לעבן דעם צווייטן. יעצט די, ס'שרייט מורא'דיג שטארק ווייל ווייל סוטה איז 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 א איז א איז א שטיק יא ס'איז א ס'איז א ענין פון טומאה, און א נזיר איז א איז א extreme קדוש, און מ'לייגט זיי אזוי ביי איינער לעבן דעם צווייטן. so די שאלה איז וואס איז וואס איז עס, צו ס'איז א קאנטראסט צו ס'איז א reaction, דאס איז א שמועס וואס מ'דארף האבן. וואס איז אינטערסאנט דא איז אז אין שמשון איז מיניה וביה. שמשון איז איז ממש א paradox. יעצט לאמיר ליינען דריי פסוקים און זיך אפשטעלן נאכדעם. וירד שמשון, אונז האבן שוין געזען אז אז ויגדל הנער ויחי ה', ותחל רוח ה' לפעמו במחנה דן, די רוח השם האט אנגעהויבן קלאפן אין אים אין מחנה דן וואס איז בין צרעה ובין אשתאול. דאס מיינט ער איז געפירט געווארן מיט א אנדערע רוח, ס'איז דא עפעס א א רוח, און אמת איז מ'האט געזען צוויי פשטים, איינס איז לפעמו מיינט אז ס'איז געקלאפט אין אים, און דאס איז איין פשט, און די אנדערע איז וואס רשי האט געברענגט, און תרגום יונתן זאגט אז מלשון לפעמים, דאס מיינט אז ס'איז געווען occasional, periodically, sporadically. וואס איז די וואס איז די עומק אין דעם? די אמת איז דאס איז די מעשה פון שמשון. שמשון איז א מענטש וואס איז אין א ריזיגע tug war צווישן א נזיר און קענסט עס כמעט רופן א סוטה. ער איז אין א extreme קאנפליקט מיניה וביה מצד אחד, די אמת איז מ'זעט נישט אין די פסוקים אזוי ווייט א קאנפליקט. ס'איז ער איז א נזיר וואס אנשטאט זיין איינער וואס לעבט א לעבן וואס איז קודש להשם, און אזוי ווי דו וואלסט expected רואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, איז לאמיר זען. וירד שמשון תמנתה, ער איז געגאנגען קיין תמנת. וירא אשה בתמנתה מבנות פלשתים, ער האט געזען דארט א שיקסעלע מבנות פלשתים. ויעל ויגד לאביו ולאמו, ער איז געגאנגען צו זיינע עלטערן, ויאמר, אשה ראיתי בתמנתה מבנות פלשתים, ועתה, קחו אותה לי לאשה. so נישט נאר די פלשתים זענען די די ארטש שונאים פון כלל ישראל, זיי זענען די טמא'נסטע פון אלע גוים. אלע גוים זענען נישט אזוי טמא ווי די פלשתים. בעצם, meaning, ס'דא, אלע גוים זענען בשר חמורים בשרם, אבער די פלשתים זענען ערלים אויכעט. so די טיטל אין גאנץ תנך פון פלשתים, uniquely זיי, קיינער אנדערש האט נישט די טיטל, איז ערלים. הפלשתי הערל הזה, ערלת פלשתים, עס איז א, ס'איז א, ס'איז א identity פון די פלשתים אז זיי זענען ערלים. די אנדערע גוים אין די געגנט, פשטות, האבן זיך גע'מל'ט. זיי האבן זיך גע'מל'ט, איז די ישמעאלים איז פשוט האבן זיך גע'מל'ט, און לכאורה די בני עשו האבן זיך אויך גע'מל'ט. און ס'קען זיין אז די בני לוט, דהיינו עמון און מואב, מצד זייער קירבה צו די משפחה פון אברהם אבינו האבן זיי זיך אויך גע'מל'ט. יא, so right there האסטו עמון און מואב, אדום און ישמעאל זענען אלע גע'מל'ט. די פלישתים זענען להדיא נישט גע'מל'ט. ס'איז א, יא, אזוי ווי די פריערדיגע די ערלת פלישתים, דוד המלך רופט אן גוליית דאס, באלד אונז גיימיר זען, זיי זענען ערלים. זיי הייסן ערלים. יעצט, גוים זענען ערלים, קען מען נישט חתונה האבן מיט זיי. יא, ווייל מ'דארף וויסן אז מ'טאר נישט חתונה האבן מיט any פון די גוים. לא תתחתן בם, מ'טאר נישט חתונה האבן מיט די גוים. אבער די ערלים זענען נאך ערגער. יוסף, ווי זעט מען דאס? ביי די שטיק פון פון שמעון און לוי און דאס, וואס איז געווען דארט די שמועס? די שמועס איז געווען אז אויב דו ווילסט, אויב דו ווילסט חתונה האבן, נישט נאר, נישט נאר דיין זון זאל חתונה האבן מיט אונזער טאכטער, ס'איז א two way street, די איינציגסטע וועג ווי מ'קען מאכן די two way street איז אויב ענק מל'ן זיך. יא וואס איז די ווארט? די ווארט איז ווייל יא דאס איז די נקודה פון חתונה האבן, דאס איז די ברית, עס דארף זיין א ברית אין די relationship, יא און ממילא איז אויב ס'איז חמור סתם אזוי חתונה צו האבן מיט א בת איל נכר מיט א שיקסע, פארוואס טאר מען נישט חתונה האבן מיט א גוי'טע אין תנך? בעיקר ווייל דאס ברענגט עבודה זרה, אזוי ווי שטייט אין די תורה, כי יסור את בנך מאחרי, אזוי ווי מען האט געזען אין ספר שופטים און געזען אין ספר יהושע, אז ער האט דארט אנגעווארענט אז די חורבן וועט זיין ווען מען גייט אנהייבן חתונה מיט די כנענישע טעכטער, וואס גייט געשען איז אז מען גייט אנהייבן דינען עבודה זרה, so דאס איז בעצם א מורא'דיגע פראבלעמאטישע זאך, וואס חוץ פון היינט וואס אונז ווייסן מיר חתונה מיט א גוי'טע איז די ארגסטע זאך, הבועל ארמית קנאים פוגעין בו, אבער ס'איז. ס'איז ס'איז יא ס'איז א tremendous עבירה. וואס איז די קינד דא אז ער איז יוצא לתרבות רעה? וואס איז די. לאמיר זעהן לאמיר זעהן די פסוקים. ועתה קחי אותה לי לאשה. יעצט וואס זאגן זיינע עלטערן? וואס any Jewish parent וואלט געזאגט? טרעף דיך א שיינע א וואוילע אידישע מיידל. וואס דיר פעלט עפעס וואוילע אידישע מיידלעך? דו קענסט דו מוזט עפעס גיין דארט? ויאמר לו אביו ואמו האין בבנות אחיך ובכל עמי אשה כי אתה הולך לקחת אשה מפלשתים הערלים. אה. יא. דו ביסט מוזט לויפן צו די ערלים דארט, נישט דא אין אלע, נישט דא גארנישט, דו ביסט געדארפט גיין ביז אהין, ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי, כי היא ישרה בעיני, כי ישרה בעיני, זי געפעלט מיך אין מיינע אויגן. ואביו ואמו לא ידעו כי מהשם היא. זיינע עלטערן האבן נישט געוואוסט אז דאס קומט פונעם אייבערשטן, פארוואס? כי תואנה הוא מבקש מפלשתים. תואנה מיינט אן excuse. איז ס'איז א ס'איז א ס'איז א שטיק יא ער זוכט א ער זוכט נישט נאר אן excuse ער זוכט א אה אה זייער גוט יא כי תואנה מבקש מפלשתים בבית ההיא פלשתים מושלים בישראל okay לאמיר זיך דא אפשטעלן וואס איז די מעשה דא? לכאורה, יעצט וואס איך זאג איז אזוי, וואס איך זאג איז אזוי, אז אסאך מאל אונז האבן מיר זייער ליב, אונז זעמיר black and white מענטשן, so מ'האט ליב בעצם אז אלס זאל אריין אין א box, יעצט שמשון, מ'האט דאך אין די equation, די equation ארבעט אזוי, איז שמשון א גוטער מענטש? יא, איז א שופט, די אייבערשטער האט בוחר געווען אים, יעקב אבינו האט געמיינט ער גייט זיין משיח, שעשה כביסה השם, יא, איז שמשון א גוטער מענטש? זיכער, א הייליגער מענטש, איז א שופט. פיין. חתונה מיט א שיקסע איז א שלעכטע זאך? יא. so ערגעץ דא דארף מען רוקן. אדער דארף מען שמשון ווערן אויס גוטע מענטש, אדער דארף די שיקסע ווערן, דארף חתונה מיט א גויטע ווערן. יעצט, וואס אונז דארפן מיר דא אריינגיין לכתחילה אין די מעשה איז, אז די גאנצע מעשה פון שמשון געשעט אין א gray area. נישט דא אזא זאך. יעצט again, מען קען אנהייבן פראבירן צו רוקן pieces, אבער איך מיין די עכטע, די אמת'ע פערספעקטיוו אין דא, אין דא appreciate ן די פרשה איז, צו וויסן אז שמשון איז א flawed מענטש, meaning שמשון איז א מענטש וואס איז להדיא נישט פערפעקט, ער איז א מענטש וואס האט גרויסע, מען קען עס אפילו רופן יצר הרע'ס, ער האט גרויסע, איז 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 א, און מיט דעם, די אייבערשטער האט בוחר געווען אזא מענטש, ער איז א מענטש וואס איז געפירט מיט א רוח השם, און און צו זיין א שופט און צו זיין א מושיע פאר כלל ישראל, און at the same time איז ער אין א פראבלעמאטישע situation. יעצט, איין מינוט, איז דאס גרינג מסביר צו זיין? איז דאס גרינג צו פארשטיין פון זיך אליינס? וואלסטו, אויב אזוי קען איך יעצט גיין און מיך אויס? ניין. ס'איז א gray, דאס זאג איך, ס'איז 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 קאמפלעקס, יעצט אלע מענטשן זענען קאמפלעקס אין די וועלט, אלע מענטשן זענען קאמפלעקס, אלע מענטשן זענען complicated, תקופות זענען complicated, און כלל ישראל איז אין א complicated situation, so לכאורה איז אזוי, אונז קען מיר פשוט נעמען אפאר general מהלכים, יעצט איז דא איין מהלך וואס זאגט אז זיכער לא יעלה על הדעת שמשון האט חתונה געהאט מיט א גוי'טע, און אויב ער האט געזאגט אז זי געפעלט מיך איז זיכער איז ווען מען האט געברענגט די גויטע איז זיינע עלטערן האבן נישט געמיינט צו זאגן אז זאלסט נישט חתונה מיט א גויטע זיינע עלטערן האבן געמיינט צו זאגן אז פארוואס דארף מען יעצט גיין נעמען א גויטע נאך מיר מגייר זיין און דאס וואס כאילו בעצם וואס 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 אפילו ווען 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 נישט אויף אונז געזאגט אבער ווען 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 איינער וואלט היינט געטון אזא זאך און ער זאגט זיינע עלטערן איך וויל דווקא יענע גויטע און איך בין און איך וועל נישט חתונה מיט איר אויב זי איז זיך נישט מגייר וואס גייען די עלטערן זאגן? טו מיך א טובה, ס'פעלט עפעס אידישע מיידלעך? וואס דארפסטו, וואס דארפסטו גיין זיך פארליב האבן אין א נישט אידישע מיידל און נאכדעם איר מאכן א גיורת, און נאכדעם, פארוואס? מה לך ולצרה הזאת? די פסוק זאגט קלאר אז דאס איז געווען א covert mission. ס'איז נישט קיין covert, נישט דאס שטייט דא. אזוי טייטשט ער. וואס שטייט דא? אקעי, ס'איז יא, hold on. וואס, ער זאגט אזוי, כך. אותו קחי, איין מינוט, so דאס דאס איז דא א פראבלעם, יעצט again, די קאנפליקט איז דא דא אין די פסוקים, מצד אחד, יעצט אזוי, די אמת איז דו קוקסט אן די פסוקים אזוי, איז מיניה וביה דא דא א סתירה אין די פסוקים, ווייל שמשון זאגט נישט פאר זיינע עלטערן כה אמר השם איך דארף חתונה מיט דער גויטע, אה, איין מינוט, ער ווייסט דאס יא? ער וויי אה, so דו זאגסט אז שמשון האט געוויסט אז ער דארף חתונה מיט דער גויטע. יעצט דאס איז א גוטע שאלה, יעצט כי תואנה היא מבקש מפלשתים איז קען זיין אז ער רעדט, יעצט זייער גוט, פרעגסט א גוטע שאלה, און מען דארף, דאס אין די שורש הענין דא, איז שמשון האט גע act out of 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 פון ווען ער איז געגאנגען נעמען די גויטע איז פשט איז אז לעולם האט ער געזאגט איך וויל יא חתונה מיט א אידישע מיידל נאר איך טו דאס ווייל איך דארף א אין אין די פלישתים און דאס גייט זיין די דאס ממילא טו איך עס וועגן דעם יעצט דאס קען זיין ס'קען זיין. ס'איז נישט משמע איין מינוט, ס'איז, ס'איז, די שאלה איז אזוי, די שאלה איז, איין מינוט, איין מינוט, די שאלה איז אויף וועם, מיין שאלה איז אזוי, אויף וועם גייט ארויף, אויף וועם, so לאמיך פשוט אוועקשטעלן וויאזוי דו לערנסט די פסוק, דו לערנסט די פסוק אזוי, ואביו ואמו לא ידעו כי מהשם היא, אז דאס אז ער וויל חתונה מיט מיט די מיט די מיט די פרוי דארט, איז ווייל די אייבערשטער כאילו האט אים כמעט געזאגט צו, פארוואס כי תואנה היא מבקש מפלשתים, ווייל שמשון זוכט דא א וועג אריין ווי אזוי צו punish ן די פלשתים. פיין. ניין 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 ס'איז נישט. כי תואנה היא מבקש מפלשתים? וועלכע? כי תואנה היא מבקש? כי תואנה היא מבקש. ניין, השם היא מיינט עס אז יא, עס איז נישט נישט זי. די פלאן איז פון די אייבערשטער. יעצט די שאלה דא איז אזוי, so דו זאגסט אז בעצם די אייבערשטער האט אים אזוי געזאגט. יעצט איך מיין, ס'איז נישט נאר נישט משמע אזוי אין די פסוקים, חזל האבן זיכער נישט אזוי געלערנט. ווייל ווייל די משמעות איז נישט אז אז so די שאלה איז אויף וועם גייט ארויף די היא? ווער זוכט דא א א. היא קען ארויף גיין אויף זי אפילו. ניין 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 איך רעד פון די. די צווייטע היא רעדט ער פון. כי תואנה היא עד אשר. יא. יעצט. גייט אויף די פלאן גייט ניין? okay so זאך איז אזוי so ס'קען די די אויב די ווילסט קענסטו אזוי לערנען די משנה האט נישט אזוי געלערנט איך האב אויך נישט אזוי געלערנט וואס? okay so so די משנה יא יעצט אזוי די שאלה ווער די היא איז יעצט אזוי ניין נאכאמאל דאס איז פשוט פשט אז ער האט געזוכט דא א וועג ווי אזוי זיך אריין צו מיין ער געדארפט א אין יא ער געדארפט א אין זיך צו רייצן מיט זיי ער האט געדארפט א אין אין די פלישתי society פארוואס יא, so יעצט די שאלה דא איז אזוי, די שאלה דא איז, א חלק פון די פראבלעם וואס אונז האמיר פריער געשמועסט, און מ'גייט גיין אין די gray area אביסל, איז, ערשטנס לאמיך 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 יא עס אביסל נעמען דארט ווי דו ווילסט עס נעמען. דער רמב ם אין הלכות איסורי ביאה זאגט אזוי, אל יעלה על דעתך ששמשון המושיע את ישראל, אוי פיין, נשוי נשים בגיוסו, ס'איז זיכער זיי האבן נישט חתונה געהאט מיט קיין גויטעס. אלא סוד הדבר כך היא שהמצוה הנכונה איז אז א גר דארף קומען פון זיין אייגענע וויל זיך מגייר זיין ווייל ער האט מכיר געווען אין די תורה, און דארט איז נישט די גיירות אזוי צוגעגאנגען, דארט איז די גיירות צוגעגאנגען אויף א אנדערע אופן. meaning דארט איז געווען אנדערע, דארט איז געווען אנדערע motives, ס'איז נישט געווען pure, און ממילא איז געווען א פגם אין די גיירות, אבער בעצם אוודאי האט שמשון נישט חתונה געהאט מיט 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 א גויטע, די רדק און די רלבג דא אויפן פלאץ אלע גייען מיט דעם מהלך אז אוודאי שמשון האט נישט חתונה געהאט מיט קיין גוי'אישע מיידל און ס'איז נישט געווען קיין עבירה מצידו אז בעצם איז נישט געווען קיין עבירה נאר ס'איז נישט קיין שיינע זאך, ס'איז נישט ס'איז נישט מהדרין מן המהדרין, די גיירות איז נישט למהדרין, סתם אזוי חתונה האבן זוכן א בנות פלשתים איז נישט קיין מהדרין, און דאס איז און דאס האט געבאדערט פאר זיינע עלטערן, און ולא ידעו כי מהשם היא, ניין, אז פארקערט די אייבערשטער האט יא געוואלט, און ס'איז געווען רצון השם ער זאל דאס טון, ווייל שמשון האט געדארפט אהין פון די פלישתים ממילא איז אלץ געווען דאס, ס'איז אלץ געווען לשם שמים אלץ געווען beautiful. יעצט די פראבלעם איז, אין גמרא, אין משנה איז די משנה זאגט אזוי, שמשון איז נידון געווארן מיט זיינע אויגן, מידה כנגד מידה, ווייל די פלישתים די ערשטע זאך וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן אויסגעשטאכן די אויגן, פארוואס זאגט די משנה אין סוטה אז שמשון הלך אחר עיניו, לפיכך נקרו פלישתים את עיניו. היות הלך אחר עיניו וועגן דעם איז דאס. פרעגט די גמרא. תנו רבנן, שמשון בעיניו מרד, שמשון האט מורד געווען דורך זיינע אויגן, שנאמר, ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי כי ישרה בעיני, לפיכך נקראו פלשתים זונה, שנאמר, וכתיב פלשתים נקראו זונה, וזו גמרא איני, והכתיב, ואביו ואמו לא ידעו, כי מהשם היא. זו גמרא לכאורה אין די פסוק איז משמע אז שמשון האט נישט געטון קיין עבירה, פארקערט די אייבערשטער האט עס געפירט צו אים. יעצט אונז גיימיר דארפן באלד וויסן וואס דאס מיינט אז די אייבערשטער פירט א מענטש זאל גיין חתונה מיט די בנות פלשתים, so אונז גיימיר דארפן וויסן וואס דאס מיינט, אבער על כל פנים זאגט די גמרא אז ס'איז נישט געווען קיין מרידה קעגן רצון השם, ווי זעסט דו זאגסט שמשון בעיניו מרד האט מורד געווען אין דעם אייבערשטן, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, כי מהשם היא, זאגט די גמרא כי אזל מאי בתר, זאגט די גמרא כי אזל מאי בתר ישרותיה אזל, זאגט די גמרא סוף כל סוף קען זיין די אייבערשטער האט טאקע געפירט א געוויסע א געוויסע אופן אז אז עס איז געווען אין א געוויסע meaning אזוי בעצם די אייבערשטער האט עס געברענגט צו אים מהשם היא, וואס מיינט מהשם היא? מהשם היא מיינט אז די אייבערשטער האט אים אריינגעגעבן די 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 תאווה צו די פרוי. זאגט רש"י, יא, כי מהשם היא שחשק באותה אשה כדי להתגרות בפלשתים, דאס מיינט אז די פלאן אז וואס דער אייבערשטער האט דא געטון איז, יעצט דאס וואס איך זאג, שמשון האט אויך נישט געוואוסט, דאס איז די point, שמשון האט אויך נישט געוואוסט, מהשם היא מיינט אז ער ער האט נישט דא גע act פון זיין אייגענע פון זיין אייגענע בחירה בעצם, מהשם היא, מען האט אים געפירט פון הימל אז ער זאל מתחשק זיין אין דער פרוי. יעצט איין מינוט, דא נאך נישט דא קיין מרידה, ווארט, דא נאך נישט דא קיין מרידה, זאגט די גמרא גערעכט, און די at this point איז נישט דא קיין מרידה, אבער למעשה ווען ער איז געגאנגען, איז ער געגאנגען. ניין, אביו ואמו האבן טענות, ס'שטייט נישט אז שמשון ווייסט, אביו ואמו וואס שרייען אים אן לא ידעו, וואס? יא ווייל ער האט דאך נישט קיין טענות אויף זיך אליינס. נאכאמאל, זיינע עלטערן שרייען אים אן. זאגט דיך דער פסוק, ניין ווייל ער טוט עפעס wrong. פארוואס? ער ווייסט נישט אבער. איין מינוט איין מינוט, so פשט איז אזוי, so מען רעדט נישט, so מען רעדט נישט דא, מען רעדט נישט דא פון לכאורה, נאכאמאל, so וואס ענטפערט די גמרא? די גמרא פרעגט דאך א קשיא, לכאורה, מצד אחד שטייט אז מרד, יא, שמשון בעיניו מרד, פרעגט די גמרא כי מהשם היא, וואס איז דער תירוץ? זאגט די גמרא למעשה ווען ער איז געגאנגען האט ער עס געוואלט, און דעמאלטס איז ער געגאנגען, איין מינוט, און דעמאלטס איז ער געגאנגען, און דעמאלטס איז ער געגאנגען all the way. ניין. איין מינוט, און יא איין מינוט, און נאכדעם, איך זאג אזוי, און נאכדעם, יעצט, למעשה די בעלי התוספות, די בעלי התוספות, האלא. so פשט איז אזוי, וואס איז דא געווען איז אזוי, וואס איז דא געווען איז אזוי. so, איין מינוט. צו זאך איז. so די זאך איז אזוי, איין מינוט. so די מעשה איז אזוי. so לכאורה, די מעשה איז אזוי. ס'איז למעשה דא אין די מפרשים, סיי אין די בעל התוספות, סיי די משמעות הרש"י, און רש"י אין סוטה, תוספות אין סוטה, די אברבנאל דא אויפן פלאץ לערנען אלע אז ער האט זיי נישט מגייר געווען, און די מהלך דא איז, so זיי לערנען יא די פסוקים מער ענדליך צו ווי דו האסט עס געוואלט לערנען, מיני על כל פנים אברבנאל לערנט עס אזוי, אברבנאל לערנט אז אז ער האט, ס'איז געווען א הוראת שעה, ער האט געמאכט א decision, כי תאנה הוא מבקש מפלשתים. פשט איז אז שמשון האט געזוכט א אין, און ממילא איז ער געגאנגען להדיא חתונה האבן מיט מיט בנות פלשתים, כי תאנה הוא מבקש מפלשתים, ס'איז געווען א conscious decision און ער האט געהאלטן ער איז ריכטיג, און ער איז טאקע געווען ריכטיג, כי מהשם היא. ער איז געווען גערעכט, אויב אזוי וואס איז די פגם? די פגם איז בעצם אז ווען איינער טוט אזא זאך לשם שמים, דארף עס זיין לשם שמים, און די רגע, פשט אזוי, איין מינוט זיי שטיל, לאמיר מאל אזוי, זיי שטיל, נאכאמאל, איך דארף טראכטן און איך האב נישט די, דו צומיש מיך, די נקודה דא איז אזוי, ווען איינער טוט א א, ווען איינער פאטשקעט אין אזעלכע ענינים, דארף ער מיינען לשם שמים, ווייל די מינוט וואס ס'איז נישט לשם שמים, די מינוט, let's put it this way, די מינוט וואס ס'איז דא any part פון דעם וואס איז נישט 100% לשם שמים, איז עס א פגם. און by the way, איינמאל ס'ווערט א פגם מיט א נגיעות, מיט א תאווה, איז א פראבלעם. so לאמיר זאגן אליהו בהר הכרמל, אליהו בהר הכרמל איז א עבירה לשמה, ס'איז הוראת שעה, און דאס איז okay. אונז זעמיר okay מיט דעם, א נביא מעג דאס טון. א נביא מעג טון א עבירה לשמה. און אדער א הוראת שעה, א הוראת שעה איז לאו דווקא בכלל עבירה לשמה. איז אדער אדער יעל, קען מען זאגן אפילו, האט נישט געהאט קיין שום הנאה דערפון. און דאס איז עבירה לשמה. די פראבלעם איז אז די מינוט וואס וואס די מה השם היא כי תאנה מבקש מפלשתים, ס'מישט זיך דארט אריין א ענין פון הלך אחר עיניו, איז דעמאלטס איז די גאנצע זאך ווערט פראבלעמאטיש. און דאס איז די paradox פון שמשון. ווייל מצד אחד, יא, ער איז אויף א mission. און זיין mission איז כי תאנה מבקש מפלשתים. און ער ווען ער זאגט אז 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 ווען ער גייט אריין גייט ער דארט אריין לכתחילה אז ער ווייסט ער טוט אן עבירה פאר די ריכטיגע reason, און דאס איז זיין איינציגסטע וועג אריין און ממילא ער האט א רעכט עס צו טון. די די און וועגן דעם גייט ער האט עס אפילו נישט מגייר געווען נאכנישט. okay, דאס איז וואס ער דארף טון. ער פארקערט, אויב ער גייט זיי מגייר זיין, איז עס זיין א חסרון אין תאנה מבקש מפלשתים. וואס געשעט אין אזא situation? אין אזא situation געשעט אז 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 אויב אויב ס'איז דא א א יא, איז דעמאלטס. ס'איז גאנץ גוט דער רצון השם. איז די, ניין דאס איז א פראבלעם. יעצט, מ'דארף, מיט דעם אלעם אבער, מיט דעם אלעם, יהיה מה שיהיה. יא meaning אזוי, די שאלה גייט זיין ווען מ'זאגט כי תאנה הוא מבקש מפלשתים, די שאלה איז צו ס'מיינט אז שמשון זוכט א תאנה פון די פלשתים, אדער אז די אייבערשטער האט געפירט אז שמשון זאל נישט קענען resist ן זיין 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 יצר so to speak, meaning די אייבערשטער האט, אזוי לערנט רשי אין די גמרא יא, אז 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 שמשון האט געהאט א tremendous יצר אז כאילו ער האט אליין נישט געקענט האבן קאנטראל, יעצט again, דו פרעגסט אויב האט ער נישט געקענט האבן קאנטראל איז עס רצון השם, so די תירוץ איז אז ס'איז געווען ערגעץ אינצווישן, אז אז קען זיין, meaning אזוי, ס'איז נאך אלץ דא א מקום פאר פגם דארט, יא ווייל די, פארוואס? ווייל פשט איז אזוי, דו דארפסט, ווייל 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 שמשון וואלט געדארפט טראכטן איז, וואס קומט צו מיך יעצט אזא תאווה? פארוואס דארף איך עס טון? so, אה, meaning, אזוי ווי אברבנאל, אז ס'קומט צו מיך אזא ענין ווייל די אייבערשטער וויל כי תאנה מבקש מפלשתים, און וואלט ער זיך געדארפט האלטן על טהרת הקודש. און וואס איז די פגם געווען? די פגם איז געווען אז ער האט נישט געמאכט די חשבון און ער האט און ער איז נאכגעגאנגען און דאס. בקיצור, יהיה מה שיהיה, אלעס גייט זיך נעמען אין בערך א ענדליכע פלאץ, און על כל פנים, צו האט זיי יא מגייר געווען נישט מגייר געווען, ס'דא אפאר מהלכים אין די ראשונים, ס'איז א מחלוקת די בעלי התוס', רשי און די בעלי התוס' אברבנאל אויף איין זייט, קעגן די רמב"ם די רלבג און די רד"ק אויף די אנדערע זייט, צו למעשה דארט איז געווען א גיור אדער נישט, איך שהוא, איך שלא יהיה, איז דא דא א paradox. און איך קום צוריק צו דעם די גאנצע צייט ווייל שמשון מצד אחד איז א נזיר אלהים וואס האט וואס וואס גדל פרע שער ראשו ס'איז ממש נזר אלקה על ראשו on the one hand און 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 ער איז א שופט און ווי חזל זאגן רוח הקודש מקשקשת לפניו כפעמון און די אייבערשטער האט אים בוחר געווען מבטן איז א קדוש מבטן ממש און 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 זיין lifestyle איז הכי הפך פון קדוש וואס קען נאר זיין. נישט דא נאך א גרעסער חילול הקודש ווי חתונה מיט א בת אל נכר. א outsider זעהט דאס און איז convinced דאס איז די lowest of the low, בשעת עס. ס'איז נישט נאר, ס'איז באמת די lowest of the low. כ'מיין, ס'נישט דא ערגער פון זיין א בועל בת אל נכר. וואס איז פשט, וואס איז פשט אין דעם? so, לכאורה, איך מיין מ'מוז זאגן אז ס' reflect אויף א געוויסע מצב אויף די דור. פשט איז אז ווען כלל ישראל איז ראוי צו האבן א רבי ווי משה רבינו, ווי ווי יהושע בן נון, ווי whatever, פיין, איז דעמאלטס קומט זיי אזא רבי, ווי שמואל הנביא eventually, אדער ווען די אייבערשטער וויל ארויסנעמען כלל ישראל פון ווען מ'דארף אויפשאקלען די זאך, שמואל איז א reset, יא ווייל שמואל גייט, שמשון איז גלייך פאר שמואל בעצם, so, so, די מצב ווערט אזוי שלעכט אז וויאזוי ווי אונז האבן שוין געזען, אין כלל ישראל איז נישטא קיין unity, גדעון האט נאך געהאט אפאר שבטים, אפאר שבטים זאלן מיטארבעטן מיט אים, יפתח האט נאר געהאט זיין אייגענע שבט פחות או יותר וואס האט מיטגעארבעט מיט אים, שמשון, עמיר זעהן איז א loner, ער ארבעט completely אליין, די גמרא אויף שמשון זאגט, און by the way ס'איז אזוי אינטערעסאנט די שמועס וואס אונז האבן יעצט, די קדושה מצד אחד און די חילול מצד שני, די שמועס ממש האט די גמרא, די גמרא האט עס נישט אזוי ווי אונז האבן, די גמרא אנהייב יא, אבער eventually די גמרא, דא מאמרים אין די גמרא וואס נעמען עס אויף ביידע זייטן, מצד אחד די גמרא זאגט אז ווי אזוי האט זי געוויסט, ווי אזוי האט, מיט באלד, whatever, ווי אזוי איינע פון די פרויען, ווי אזוי האבן זיי געוויסט אז שמשון רעדט די אמת, האט זי געזאגט ווייל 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 זי האט געוויסט על אותו צדיק אז ער וואלט נישט ארויסגעזאגט שם שמים לבטלה. יא, meaning מען treat דא שמשון ממש ווי ער איז א גרויסער ריזיגער צדיק, אז ער וואלט נישט ארויסגעזאגט שם שמים לבטלה. און גלייך נאכדעם שטייט אין די גמרא אז פארוואס האט שמשון, פארוואס האט דער אייבערשטער מזמין געווען א weapon, א געוויסע weapon פאר שמשון וואס איז געווען א דבר טמא, זאגט זי ווייל ווייל הוא עיוור לדבר טמא, meaning ער האט געהאט א תאווה פאר דבר טמא, זאגט רשי וועלכע דבר טמא? פאר בנות פלשתים, meaning ער האט, און ממילא ווען די אייבערשטער דארף אים געבן א ישועה האט אים די אייבערשטער עס געגעבן דורך א דבר טמא, דאס איז איין שורה לעבן דעם צווייטן, דו קענסט מיך ווייזן אזא זאך אין מציאות? ווייז מיך א מענטש וואס מען וואלט געזאגט אויף אים חלילה לאותו צדיק שלא היה מוציא שם שמים לבטלה, און איין שורה שפעטער זאגט די גמרא הוא עיוור לדבר טמא, דאס איז די story פון שמשון, און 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 דאס איז נישט, ס'איז נישט דא קיין clean וועג ארויס, meaning יעצט יא. למעשה, די אייבערשטער האט אים נישט, ס'איז נישט פשט אז הלך אחר עיניו, און די אייבערשטער זאגט okay bye איך check ארויס, ניין, די אייבערשטער איז געווען בעצם אין א געוויסע וועג okay מיט מיט די דור דארף יעצט האבן די trouble maker, אזוי ווי מ'האט געזען יפתח איז געווען א gangster, מ'האט געזען אז גדעון איז געווען אנהייב א קינד פון עובדי עבודה זרה און ער אליין האט דאס, איז ווי פריער די גייסט צוריק קענסטו אנקומען ביז משה רבינו יהושע בן נון, עתניאל בן קנז, ultimately ס'איז דא א געוויסע momentum א בן פלגש, א בן אישה זונה, און איינער וואס איז מיט די זונה אליין, right? ס'איז דא א געוויסע, ס'איז דא א געוויסע, ס'איז דא א געוויסע momentum, אדער whatever דו ווילסט עס רופן, א downward spiral. אבער למעשה, די אייבערשטער כביכול איז געווען okay מיט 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 שמשונ'ס, אפשר טאר מען עס נישט זאגן, אבער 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 ניין וואס איך זאג איז אז אסאך מאל איז דו ווייסט ווען ווען מען דארף צוקומען צו ס'איז נאר דא איינער וואס קען וואס קען דיך העלפן און ער איז די גרעסטע gangster אין שטאט, meaning יא ווען ווען דו קוקסט אן פון א פון א פון א פון א law and order perspective יא, meaning אז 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 יא למעשה דיין איינציגסטע ally איז די crime איז אזוי שלעכט און די מצב איז אזוי שלעכט אז דיין איינציגסטע ally technically קען זיין א mobster right ווייל ער איז איך טראכט פון אזא situation כלל ישראל אין א רוחניות'דיגע point איז געווען אין אזא low אז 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 די ישועה איז שוין נישט געקומען פון א שופט וואס איז געווען on top. שמשון, איך וויל, דארפסט מיך לאזן רעדן. שמשון איז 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 נישט ווייל איך דארף רעדן, פשוט ווייל איך האב נישט איך בין צומישט. שמשון איז איז די גמרא למשל זאגט אז שמשון איז אזוי ווי שמשון איז אזוי ווי די אייבערשטער, יא, די לשון הגמרא דא איז אז סוטה, איז דא אזא בלאט צוויי אויף שמשון, איז די גמרא זאגט דא אז שמשון איז שמשון דן את ישראל כאביהם שבשמים, שנאמר דן ידין עמו כאחד, וואס מיינט דאס? דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, יא? איז ליינט ער עס אזוי, דן ידין את שבטי ישראל כאחד. יא, אזוי ליינט די גמרא די פסוק, כאחד, אזוי ווי די אייבערשטער. וואס וואס מיינט ער צו זאגן? מיט וואס איז שמשון דן כלל ישראל אזוי ווי די אייבערשטער? זאגט זאגט די גמרא, איין מינוט, זעהן זעהן ווייטער די גמרא איז מסביר, ואמר רבי יוחנן, שמשון שמו של הקדוש ברוך הוא, על שמו של הקדוש ברוך הוא נקרא, כי שמש המגן השם אלהים. אז שמשון איז נקרא על שם השם, כי שמש הוא מגן השם, ווייל די אייבערשטער האט אויך געריסן אויפן שמש, די אייבערשטער ווערט אויך גערופן שמש, זאג מיר אלא מעתה לא ימחה, זאל מען נישט מעגן אויסוועקן מעקן די נאמען שמשון ווייל ס'איז די שם השם? זאגט די גמרא, ניין נישט דאס מיינט ער צו זאגן, אלא מעין שמו של הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא מגין על כל העולם כולו, אף שמשון מגין בדורו על ישראל. דאס מיינט אז פארוואס איז די אייבערשטער נמשל צו די זון? ווייל ס'איז דא איין זון און די זון נעמט care פון די גאנצע וועלט, די זון גיבט חיות, גיבט ווארעמקייט, גיבט מאכט וואקסן, יא, די זון איז די source פון חיות פון די גאנצע וועלט, איז וועגן דעם שטייט כי שמש הוא מגן השם, ווייל די אייבערשטער איז אזוי ווי די זון, ווייל די אייבערשטער איז די one source וואס די source cover ט די גאנצע וועלט, זאגט די גמרא, אין דעם איז שמשון אזוי ווי די אייבערשטער, שמשון, יא שמש, אין דעם איז שמשון אזוי ווי די אייבערשטער, ווייל שמשון איז איין מענטש, כאחד, ער איז איין מענטש, וואס ער איז שופט את ישראל איז א loner, ער האט נישט קיין army, ער האט נישט אפילו איין מענטש וואס ארבעט מיט אים, ער האט קיינעם נישט, יעדער איינציגסטער מענטש וואס איז מיט אים betrayed אים, יעדער איינער איז א מענטש וואס ארבעט אליין, און אין די וועג איז ער אזוי ווי די אייבערשטער. כלל ישראל איז איז נישט אין א מצב ווי אונז האבן שוין געזען אז די fabric וואס האלט צוזאמען כלל ישראל אלע 12 שבטים איז שוין צעפאלן, ס'איז נישטא קיין alliance, ס'איז נישטא קיין brotherhood צווישן אלע שבטים, און אפילו די שבטים מיניה וביה, they're not there for each other anymore. און ממילא בעצם מען קען נישט יעצט צוזאמשטעלן א army, ס'איז נישטא קיין שופט וואס גייט rally ען כלל ישראל ווייל כלל ישראל איז נישט דארט, איז די אייבערשטער אבער סוף כל סוף האט רחמנות געהאט אויף כלל ישראל און ער האט זיי געוואלט העלפן, און די איינציגסטע וועג זיי צו העלפן יעצט איז דורך א lone wolf, און שמשון איז א lone wolf, און ער איז כאחד, און נישט נאר דעם, נאר ער האט שופט געווען 20 יאר, דאס מיינט 20 יאר האט ער געהאט א פחד אויף די פלישתים מצד איין מענטש. און ער האט געהאט, און בעצם כלל ישראל, די גמרא זאגט 40 יאר רעכט, ווייל שטייט צוויי מאל כ' שנה, און זאגט די גמרא וואס צוויי מאל כ' שנה? זאגט די גמרא כ' שנה ווען ער האט געלעבט און נאכדעם כ' שנה ווען ער איז געשטארבן. meaning ער האט אזוי traumatized די פלישתים אז 20 יאר נאך ער איז געשטארבן האבן די פלישתים מורא געהאט צו טשעפענען א איד, פון די trauma פון וואס שמשון האט זיי געטון. און דאס איז איין מענטש, אן קיין army אן קיין גארנישט. so די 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 situation פון די מעשה פון שמשון און די אייבערשטער לאזט אים. meaning אזוי, ס'זעט דא אויס אז שמשונ'ס חסרונות סוף כל סוף, meaning זיין זיין, איך רעד אן א סדר, דער רלבג זאגט אנהייב פארוואס האט ער געדארפט זיין א נזיר מבטן, איז דער רלבג זאגט דארט אין די לעצטע פרק ווען די מלאך זאגט דארט פאר זיין מאמע אז זי טאר נישט גארנישט אז זי דארף זיין א נזיר מבטן, זאגט ער וועגן דעם, ווייל ווייל די אייבערשטער האט געוויסט, לאמיר זען אינעווענדיג, ווייל די אייבערשטער האט געוויסט אז ער גייט האבן א tendency צו, איין מינוט. לפי שגודל וידיע לפני מי שאומר ואוי העולם, שעשית שמשון לרדוף אחר אנשים, וללקות בהם, איז חכם השם יתברך מלידה מבטן ומההריון למנוע מזה. און לזה רוצה שיהיה נזיר אלהים. יעצט, די אמת איז, וואס איז געשען? ס'האט דיך נישט געהאלפן, right? מיינט ס'איז א flop. יא, זאגט דער רלבג, אז די סיבה פארוואס ס'האט געהייסן אז ער דארף זיין א נזיר, איז ווייל ער אויס האט בקיקל י אז עצם א יין, כלומר אז יין כידוע ברענגט אלע problems, און א נזיר האט א געוויסע focus אז ער איז א קדוש און ער טרינקט נישט קיין וויין, האט לאנגע האר און דאס איז א געוויסע שמירה אויף אים, whatever ס'איז, און ממילא היות די אייבערשטער האט געוויסט אז שמשון גייט האבן א tendency, יעצט איך פארשטיי נישט, אדער באשאפן אן די tendency, און און דו האסט אים באשאפן מיט יענע tendency, און דו האסט עס געגעבן א עצה, די עצה האט נישט געארבעט, עס איז א flop. וואס איז די תירוץ? וואס די, עס האט דאך נישט קיין ווערטער דער רבי. ס'איז נישט קיין זה, פשט איז אזוי, כדי שמשון זאל מושיע זיין כלל ישראל דארף ער זיין פון אונטן. כלל ישראל קען נישט יעצט האבן א שמואל, און זיי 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 זענען נישט דארט יעצט. און זיי דארפן איינער פון אינעווענדיג אין פלשתים. און פארקערט, די וועג ווי אזוי שמשון גייט אנקומען דארט איז מיט א tremendous appetite, די אייבערשטער האט אים געגעבן א ריזיגע appetite, נאר זה לעומת זה האט אים די אייבערשטער געהייסן זיין א נזיר אז ער זאל זיין anchored אין עפעס, און ער זאל צוריק קומען צו דעם, meaning אז שמשון זאל האבן די קאנפליקט, עס זאל זיין רצוא ושוב, ווייל ווען נישט וואלט שמשון סתם געווען פארלוירן געווארן הלך אחר עיניו און ער וואלט געבליבן אחר עיניו, אבער די מציאות איז אז שמשון איז יא געווען דבוק אין די אייבערשטער, שמשון איז געווען א שופט וואס האט געהאט דביקות, יעצט, again, ער האט געהאט א א א divine immortal dose פון חשק וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין אים, און דאס איז געווען ביי design ווייל דאס איז געווען ווי די וועג ווי אזוי כי תאינו מבקש מפלשתים. so, בעצם די אייבערשטער נוצט שמשון מיט זיינע חולשות און דורך זיינע חולשות צו ברענגען א ישועה פאר כלל ישראל. אבער again, דאס מיינט נישט אז ס'איז א free for all, און פארשטייט זיך וועגן דעם דארף שמשון זיין א נזיר. שמשון דארף זיין א נזיר אז ער זאל זיך יא קענען האלטן אין focus, און וויסן אז בעצם א מענטש דארף זיין א קדוש, און און ער זאל נישט פארלוירן ווערן דארט. יעצט, דאס איז וואס איך זאג. איז דא גרינגערע פסוקים ווי דעם? יא. ווייל דאס איז א זייער זייער א meaning, און דאס גייט מען זעהן מיט שמשון, דאס איז, יעצט גייסטו צוריק צו רשי וואס אונז האבן געזעהן, אז די רוח השם איז לפעמו, זאגט רשי, לבוא בקרבו לפעמים, וואס מיינט לבוא בקרבו לפעמים? ווייל דאס איז די גאנצע מעשה פון שמשון, אז שמשון לעבט אין א קאנפליקט, ער לעבט אין א קאנפליקט מצד אחד, איז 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 האט ער א tremendous desire פאר בנות פלשתים, און again, ס'איז ס'איז א שאלה, די מפרשים און די ראשונים אליין, איז דא א שאלה צו ער ווייסט אז איז ער conscious פון די fact אז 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 איך גיי אריין אין דעם להדיא, לכאורה דאס דאס וואס דער רמב"ם זאגט אז ער האט זיי מגייר געווען, קען זיין מצד אחד איז מאכט עס כאילו בעסער שמשון אויסזען אז זיי מגייר געווען, מצד שני אבער די drive דארט קען זיין אז ס'קומט טאקע נישט פון פון א ריכטיגע פלאץ, אברבנאל מאכט עס א cold א cold calculated חשבון, און וועגן דעם האט ער זיי נישט געדארפט מגייר זיין אויכעט. meaning נמצא חומרא כולו כולו חומרתו, יא? בקיצור, על כל פנים, איז אונז גיימער דאס דא אפשטעלן פאר היינט, און און אונז זעמער געווארן introduced צו שמשון אלס אן adult, ויגדל הנער, רוח השם איז מפעמו, דאס מיינט אז, again, ער איז נישט קיין פשוט'ער מענטש, שמשון איז א געטליכער מענטש, ער איז א מענטש וואס דער רוח השם פאמפט אין אים, איינער וואס יעקב אבינו קוקט אים אן זאגט ער לישועתך קויתי השם, ווייל יעקב אבינו האלט אז ער איז משיח, יעקב אבינו זעט אים אלס א שמש וואס איז מושיע כלל ישראל אזוי ווי נאר די אייבערשטער אליין. און again, מען דארף האבן די focus, מען טאר נישט ווערן פארלוירן און אנהייבן אנקוקן שמשון ווי סתם איינער וואס איז הולך אחר עיניו, ס'איז א גרויסע טעות, שמשון איז איינער וואס ווערט געפירט פון הימל, מהשם יצא, מהשם היא, מהשם יצא הדבר, און כי מהשם היא, יא, ואם ואם וו ואם לידי, כי מהשם היא כי תעני מבקש מפלשתים. און ממילא, און פון די פערספעקטיוו איז גייען מיר דא אריינגיין אין די מעשה, so יא, so לאמיר נעקסטע וואך, נישט נעקסטע וואך, hopefully מארגן וועלן מיר זעהן ווי מ'גייט פון דא.